Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн яздархошка, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца дуьйна. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Нохчийн поэт Сатуев Хьусайн вина 1938-чу шарахь Ӏалхан-Юьртахь. Шен заманхойн массеран а санна, бераллин, кхиазхочун шераш Казахстанехь чекхдевлира цуьнан. Ма-дарра аьлча-м, бералла хила а ца хилира Хьусайнан. Даймахка цӀа дирзинчул тӀаьхьа шайн юьртахь чекхъяьккхира цо юккъера школа. Дешна цо Нохч-ГӀалгӀайн пачхьалкхан хьехархойн институтехь. Эскарехь гӀуллакх дарна цхьа кӀеззиг хан Нохч-ГӀалгӀайн яздархойн союзехь ша беш хиллачу литературин консультант балхана юкъаравалар доцург, школехь нохчийн мотт, литература а хьоьхуш чекхваьлла Сатуев Хьусайн. Цунна деза а, доккха а хетара шена дика хууш болу нохчийн мотт къоначарна марзбар а, и бовзийтар а. Поэтан дуьххьарлера стихаш зорбане евлла 1948-чу шарахь Хьалха-Мартан кӀоштара «Ленин байракх» а, республикехь арадолуш хиллачу «Ленин некъ» газетийн а, «Орга» журналан а агӀонаш тӀехь. 1967-чу шарахь дуьххьара араелира Сатуев Хьусайнан стихийн хьалхара гулар «Лаьмнийн бер» цӀе йолуш. ХӀетахь дуьйна нохчийн, оьрсийн меттанашкахь стихийн, поэмийн 10 сов книгаш арахецна байтанчас. Хьусайнан кхоллараллин коьрта тема яра майралла, доьналла, нана, безам. 1995-чу шарахь хала цамгар даьккхинчул тӀаьхьа кхелхира Сатуев Хьусайн. Амма яха йисна цуьнан поэзи, нохчийн литературан исторехь шен меттиг дӀалоцуш ю цуьнан цӀе тахана а. Оха шуна карладоху Сатуев Хьусайнан «Ненан мукъамаш», «Мама дӀаяхна», «Оьзда бералла», «Асар дац со», «Дарце», «Лаьмнийн бер» цӀе йолу байташ. Сатуев Хьусайн. «Ненан мукъамаш». Хан йоцучу набарх юьйлуш, со вакхо аганах таьӀча, мерза наб сан коьрте кхуьйлуш, ахь суна мукъамаш баьхна. ДӀатесна Ӏиллина ага, со кога ваханчу хенахь, керлачу мукъамца, нана, ахь новкъа хьажийра гена. Аьрхачу цу новкъахь тилла, гӀелвелла де эшна вужуш, со гӀатто дарбане хилла, хьан эшарш екара суна. ЙогӀура тӀемашка йолий, йист йоцу дозанаш хедош, со воккхуш нийсачу новкъа, нана, хьан аз дара декаш. Хьан сирла мукъамаш иллеш, цӀе санна сан дагца кхерста, со церан ницкъаца лелла, даймехкан воӀ хуьлуш веана. Сатуев Хьусайн. «Мама дӀаяхна». Цхьа жима йоӀ яра кетӀахь, воьдург, вогӀург сецош, хьаьнгга а олура: «ХӀей, таг, тхан мама, мама дӀаяхна». ДӀаяхна, тидаме волуш, дог духуш ас леци дакъа, яхийта, яхийта бохуш, мама дӀаяхийти дадас. ХӀан-хӀа, и-м хир даций иштта, мама цӀа йогӀур ю кеста, олуш со дӀавоьду сихха, цу йоӀах къа-балах кхетта. Шен дега цуьргана Ӏеткъа, и боккха бала дӀабоькъуш, жима йоӀ лаьттара кетӀахь, дуьне а орцане доьхуш. Шо шераш замано даьхьна, цу йоӀа гӀуда сох летта. Тхан мама дӀаяхна баьхна, йоӀ ма го сайга мохь бетташ. Сатуев Хьусайн. «Дарце». Мамакаев Мухьаммадан. Са даккха санна, хьо стенна теша, хӀай гаур, акха мохк кху сенчу панахь, сан дега пхенех мӀараш ма тийса, ма кхийла сан коьрте ца лехна бала. Шорта яц хьуна берзалойн ареш, шелоно чахчийна са доцу мехкаш, ма гӀерта яккха соьгара къаро, ас дукха лайна ду хьол дера мехаш. ГӀумлайца лоькхуш, хезна ду къемат, аркъала со ветташ дӀадоккхий гӀора, доьналлех вохо, тӀелестарх кхерам, дарцех чекхвийлина ца хӀуьттуш гора. Ахь суна кечъеш яцахь а кӀело, сан лерг бӀаьрг доьллехь а буьрсачу иллех, хьо тола доьлча, ахь йой ца гӀело, цундела аьрха ду хьан кхеле вийллар. Эвхьаза доли, де эшна висча, довхаце гӀора дой стагах йо гуьйриг, Ӏожалла къаръеш, со хьалха ихна, жима бу дезарех ас бина уьйриг. Яккхаза валац ламанан ирхе, кхоьлинарг векхавеш, галваьлларг нисвеш, сан кхача деза лекхачу ирсе, ойланаш гӀиттаеш назманийн ницкъах. Са даккха санна, хьо стенна тийжа, хӀай гаур акха мох, кху сенчу панахь, сан дега пхенех мӀараш ахь тийсарх, со ларвеш даг ца бу вина мохк нана. Сатуев Хьусайн. Асар дац со. Готтачу гӀуна чохь санна, дуьнен чохь со вуьсу бӀарзлой, дагахь а ца хилларг данне, лам хаьрций некха тӀе базло. Я кхерах Ӏинах со тотту, некъана боццазил тухуш, са кхел еш соьга ца хӀотту, дӀашаро чурт а ца дугӀуш, цӀе тосун мискачу цӀенна, соь тӀитӀ дӀа ма ала бохуш, со хӀунда кхоьллина стенна, сайн кхерча дахила воцуш. Со-м веана варий кха аха, мацах да вехначу лома, техкадеш цхьа кӀохка ага, доьзалаш кхиаба хьоме. Латта ас назманах оху, сайн дега хӀу тосуш бӀаьста, лулахой хервала ога, дина а дацара лаьттахь. Ца хьешна ас церан ардаш, да вийна кхерч буьтуш байлахь, ца кегди беллачийн чарташ, тӀаьхьенийн дагалецам байа. Асар дац со кха тӀехь даьлла, бух доккхуш юьстаха кхосса, сайн боцчу динахь ву аьлла, къу а вац хотталахь восса. Хьаша вац со мелха хьаьттахь, йистера бӀаьрг тоха веана, со вага веана кху лаьттахь, охане довха дог тесна. Сатуев Хьусайн. Лаьмнийн бер. Лаьмнийн бер со. Нохчийн ненан шура мелла, нохчийн цӀий ду даг чохь детташ ткъес, ненан цӀий ду маршо еза ало елларг, нохчо ву со, лаьмнийн аьрха бер. Лаьмнийн бер со, борз ехкинчу буса дина, дарцо дера ага техкийна, таррин ткъесаш вовшах хьерчаш суна гина, къорчу орца тӀамах ийдина. Лаьмнийн бер со, велхар хӀун ду хаац суна, бӀаьрхий тӀадам цӀийца бусту ас, тӀеман хьаьттахь кхин ца гӀатта цӀийла вужуш, къонахалла соьга делла дас. Лаьмнийн бер со, машар лоьхуш маьрша даьхна, амма мостагӀ теӀа воьлча тӀе, тӀеман хьаьттахь сан юкъ йохкуш шераш даьхна, синтем хилла доцуш буьйса де. Лаьмнийн бер со, эшна вуьссуш бала лайна, гӀоьнча воцуш орцах вала сайн, паччахь цӀарца аьчка гӀоьмаш еттарх сайна, хилла-м вац сух къийсам боцу лай. Аьчкан кӀарахь лаьмнийн леча къиза къовларх, майра амалш къаръя мила ву? Лаьцна хиларх дега лолла цунна довзац, лаьмнийн леча даим леча ду. Маьлхан нур а гур дац моьттуш Ӏаржло мархаш, даха деанарг лаьтте теӀа деш, амма дуьне мархийн балех долу марша, малхе кхевда са мел доӀуш дерг. Лаьмнийн кӀант со, тахана сан некъ буьйцуш, массо а маттахь иллеш декадо, лаам чӀагӀлуш, хьекъал кӀорге дуьйлуш, кху дуьненах кхиъна вогӀу со. Сатуев Хьусайн. Оьзда бералла. Мехаш хьоькху кӀайчу баьллаш тӀера, са ма йохуш ирсан хазалла. Ма ца яй хьо, мичахь къайлаели со и дийна цӀена бералла. Вай бӀаьстенах илли делахь аьлла, суна кхио юьтуш жималла, ца лийринчу дарца кӀуьре яьлла, хьо дӀаяйра аьрха бералла. Со-м Ӏуьйрена ойланех ца тилла, дагна гена яьккхи дералла, ас вайшиннан бӀаьстенах ди илли, хьан пусар деш оьзда бералла. Хало еача, шийла шеко ялош, хьоьга орца дохуш генара, хьан майрачу амалех ца вала, къаьхьа къурдаш ди ас бералла. Сан коьрта тӀе шийла маша туьйсуш, рогӀе гӀерта тиша къеналла, бӀаьста баьлли кӀайчу тӀома юьйлуш, хьо сан мара хьерча бералла. Аша ладуьйгӀира литературин нохчийн библиотека подкасте. Кху декъехь оха дийцира нохчийн байтанчех Сатуев Хьусайнах лаьцна, хазийра цуьнан тоьллачех байташ. Нагахь санна хӀара подкаст шаьш езаш тӀеэцнехь, дӀасаяржае хӀара. Язло тхан агӀонашка, комментарийшкахь хаийта, муьлхачу яздархочух лаьцна дийца луур дара шуна рогӀерчу декъехь. Цу тӀехь ас дерзадо, марша Ӏойла, Ӏодика йойла.